penyebab daripada cinta, yaitu cinta itu penyebabnya adalah keelokan yang berada. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. أما بعد، قال: الأصل الرابع في بيان معنى الحسن والجمال. اعلم أن المحسوس، اعلم أن المحبوس في مضيق الخيالات والمحسوسات ربما يظن أنه لا معنى للحسن والجمال إلا تناسب الخلقة والشكل وحسن اللون وكون البياض مشربا بالحمرة وامتداد القامة إلى غير ذلك مما يوصف من جميل شخص الإنسان. فإن الحسن الأغلب على الخلق حسن الأبصار، وأكثر التفاتهم إلى صور الأشخاص، فيظن أن ما ليس مبصرا ولا متخيلا ولا متشكلا ولا متلونا مقدرا فلا يتصور حسنه. وإذا لم يتصور حسنه لم يكن في إدراكه لذة، فلم يكن محبوبا، وهذا خطأ ظاهر. Pada hari ini kita masih membicarakan masalah penyebab daripada cinta, yaitu cinta itu penyebabnya adalah keelokan yang berada di dalam sesuatu. Maka keelokan itulah yang menyebabkan cinta kita kepada sesuatu tadi. Dan sesuatu itu disebut yang elok. Sedangkan manusia ini pada umumnya menyangka bahwasanya yang elok itu hanya benda-benda yang dapat dilihat oleh mata dan didengar oleh kuping, dirasa oleh lidah, dicium oleh hidung, dan disentuh oleh tangan. Itu kebanyakan daripada sangkaan daripada manusia. Adapun sesuatu yang lebih daripada itu, yaitu yang tidak sampai kepada sesuatu itu mata kepala dan kuping dan lain-lainnya tadi, seperti keelokan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada juga sebahagian kecil dari manusia yang meyakinkannya. Jadi, kepada orang-orang yang hanya keyakinannya itu terhenti atas lima perkara tadi aja, jelas ia mengingkarkan adanya kelezatan hati kepada sifat keelokan Allah. Paham? Paham? Adapun orang yang sedikit sekali yang tembus pandangannya kepada keelokan Allah, yang tetap keelokan Allah itu berada pada zatnya, akan tetapi walaupun keelokan Allah itu tetap ada pada zatnya, namun seluruh makhluk ciptaannya ini ada mengandung kenyataan-kenyataan dari keelokan yang ada pada zatnya itu. Tetapi yang mengetahui ini hanya sedikit. Siapa orangnya? Orang yang mempunyai hati. Hati yang penuh dengan makrifat. Dalil, إلا من ألقى السمع وهو شهيد. Itu dalilnya. Adapun dalil bahwa manusia ini banyak yang terhenti pandangannya kepada panca indera yang lima ini aja, atau disebut dengan kata-kata sekarang, pikiran orang itu hanya terhenti kepada benda, kebendaan. Materialisme. Ini yang terbanyak. Dalilnya dalam Al-Quran, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل منهم. Ya kan? Dalilnya, وقليل من عبادي الشكور. Sedikit sekali hamba-hambaku yang imannya itu kuat dan amalnya itu banyak. Solihat itu banyak kita. Dan hamba-hambaku yang betul-betul syukur kepadaku itu sedikit. Diperkuat lagi dengan ayat lain. وأكثرهم الفاسقون وأكثرهم الكافرون وأكثرهم الظالمون وأكثرهم لا يعلمون بل أكثر الناس لا يشعرون ولكنهم لا يشعرون. Berapa-berapa dalil di Quran yang menunjukkan banyak banar manusia yang kebenda-bendaan. Lalu panca inderanya hanya lima. Tidak mempunyai satu panca indera yang betul-betul panca indera yang dinamakan akal atau hati atau nur. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Jadi namanya orang-orang yang hanya terhenti pandangannya kepada panca indera yang lima, baru orang itu Islam. Belum lagi orang itu mukmin. Belum mukmin lagi. Dalilnya dalam Al-Quran, وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Kebanyakannya manusia ini tidak sampai pandangannya kepada keelokan atau kebesaran Allah. Yang terbanyak itu terdinding dari keelokan dan kebesaran Allah itu, hanya pandangannya kepada panca indera yang lima itu aja. Nah, lalu bahayanya bagi orang-orang yang banyak ini mengingkarkan adanya sifat jamalullah, keelokan Allah. Sifat jalalullah dia tidak percaya. Karena dia itu tidak sampai ke sana. Lalu mengingkarkan. Adapun junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau khususnya di dalam sumbahyang bersabda, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Di dalam sholat, di situlah kelezatan yang lebih utama yang aku rasakan. Karena isi daripada sembahyang itu, dari awal mulanya Allahu Akbar sampai Assalamualaikum adalah Jalalullah. Untuk mencapai keyakinan bagi Jalalullah, atau dengan kata lain Kibriyaullah, atau dengan kata lain Azamatullah, yang bahasa kitanya kebesaran Allah, yaitu la haula wala quwwata illa billah. Dalilnya yang kedua, Allahu khaliqu kulli syai'in. Dalil ketiga, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dalil dalam hadis, la tataharraku dzarratun illa biiznillah. Dalil yang paling pendek, bismillah. Bi kana ma kan wa bi yakun ma yakun. Sebagai keringkasannya, untuk mencapai derajat memandang dan mempercayai, meyakini kebesaran Allah, yaitu memandang bahwa seluruh makhluk ini adalah mati pada hakikatnya. Telah maklum kepada kita, setiap orang yang mati tidak mempunyai gerak dan diam. Ya. Jelas gerak dan diam itu adalah timbul dari orang yang bersifat maha agung, maha besar. Lalu dapat disimpulkan bahwa gerak dan diam itu adalah bukti kebesaran Allah. Sedangkan salat ini gerak dan diam. Gerak itu disebut kalau di lidah rukun qauli. Kalau di hati rukun qalbi. Kalau di anggota rukun fi'li. Diam itu yang disebut tuma'ninah. Jelaslah bahwa sembahyang itu isinya hanya azamatullah wa kibriyauhu wa jalaluhu azza wa jalla, alladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi Allah Ta'ala makrifat jalalullah ini. Lebih daripada yang lain-lain daripada pengikut beliau. Maksud daripada pengikut beliau di sini yaitu orang yang mengenal Allah melewat jalan musyahadah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang misra ia pada segala batang tubuh dan roh, sebagaimana misra air dengan tumbuh-tumbuhan pun pada seluruh sesuatu yang lainnya. Tidak ada sesuatu yang tidak dimisrai oleh Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berjalan di dalam musyahadah Nur Muhammad ini, orang yang mengamalkan bukan hanya membaca wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang yang mengamalkan bukan hanya membaca inna arsalnaka syahidan. Orang yang mengamalkan bukan hanya membaca ayat inna arsalna ilaikum rasulan syahidan. Orang yang bukan hanya membaca tapi mengamalkan ayat wa'lamu anna fikum Rasulullah. Orang yang bukan membaca aja tapi mengamalkan bahwasanya wa asyraqatil ardu binuri rabbiha. Jadi orang yang makrifatnya jalan memusyahadahkan nur ini, inilah orang yang disebut warasatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pangwaris Rasulullah. Yang pangkatnya ini disebutkan oleh Rasulullah dalam hadisnya, ulama'u ummati ka anbiya'i Bani Israel. Pangkatnya ulama dari umat-umatku ini sama dengan, sejajar dengan nabi-nabi di zaman dahulu. Ada yang sejajar dengan Nabi Isa. Bisa menghidupkan orang yang mati dengan izin Allah. Bisa menambahi orang yang sakit keras dengan izin Allah. Mengetahui apa yang disimpan orang dengan izin dari Allah. Wa unabbi'ukum bima tadakhiruna fi buyutikum. Paham? Ada ulama dari umat Rasulullah yang sepadan, artinya seapa? Setingkat dengan Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Yaitu jin-jin itu tunduk kepadanya. Kalau rumah itu bejin, sidin menambainya, jin itu pindah. Ujar sidin, nyawa pindah aja ke situ. Mau aman rumah itu. Ada nang ke Makkah bulik datang memakai pesawat cuma angin. Hai angin, antarkanlah saya ke Makkah. Ada di Makkah. Saya mau pulang, ada lagi di rumah. Pesawatnya cuma angin. Wali Sulaiman ar-riha ghuduwwuha syahrun wa rawahuha syahrun wa asanna lahu ainal qitr wa minal jinni man ya'malu baina yadayhi bi idzni rabbih wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adzabin alim. Ada yang sepadan dengan Nabiullah Daud alaihissalam di bidang suara. Ada yang sepadan dengan Nabi Yusuf alaihissalam di bidang rupa. Ada yang sepadan dengan Nabi Musa alaihissalam di bidang pahlawan. Ada yang sepadang dengan Nabi Isa, tidak punya kediaman, jalan terus. Ulama ummati ka anbiya Bani Israel. Jadi kita kada heran kalau melihat ada keistimewaan daripada ulama-ulama umat Rasulullah, sebab sudah di hadis dicantumkan, ulama ummati ka anbiya'i Bani Israel. Kalau ulama ummati berarti khalifah dari Rasulullah. Yang disebut khalifah Rasulullah orang yang sampai kepada Allah, wasil kepada Allah melewat torik musyahadah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang amalan lahirnya adalah sholawat, burdah, maulid, qasidah. Itu amal zohirnya. Batinnya musyahadah Nur Muhammad, zohirnya sholawat, burdah, dalail, qasidah. Inilah yang diterapkan oleh orang ahli Hadramut, baik Tarim maupun Siwun maupun Adan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada mempunyai keinginan untuk hijrah dari Makkah ke Hadramut. Dikarenakan dua faktor. Pertama, Makkah ini urangnya kasar-kasar, keras-keras. Jadi Rasulullah tidak cocok di sana. Yang kedua, Makkah ini tandus, tidak ada penghasilan. Paham? Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tadi mencita-cita pindah ke Hadramut, sedangkan Allah Ta'ala menghendaki pindah ke Madinatul Munawwarah atau Yathrib atau Taibah. Ya Taibah, ya Taibah, ya dzawal ayana, ushtaqna li. Itu Yathrib wa Taibah wal Madinah. Karena dua faktor tadi. Di Madinah ini orangnya lamah lembut, menunjukkan hatinya lembut. Dan di Madinah ini subur, banyak penghasilan. Jadi sesuai. Ibu kota itu adalah yang diisi dengan penghuninya yang bersifat lemah lembut, dan ibu kota itu yang semestinya kaya dan raya. Seakan-akan ibu kota itu seorang ayah yang selalu kaya dan raya, sanggup memberi nafkah kepada anak-anak provinsi dan daerah-daerah. Bukan sebaliknya, si ibu kota ini mengambil daripada hasil daerah-daerah. Karena tandusnya tidak ada penghasilan. Nah, tatkala Rasulullah ada punya cita-cita pindah ke Hadramut tadi, Allah Ta'ala kabulkan juga. Terjadilah di negeri Basrah dan Baghdad satu kelompok yang menamakan Islam yang menunggangi anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang memanfaatkan anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang memperalat anak cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disebut golongan Syiah. Maka ada daripada cucu Rasulullah melihat kerusakan agama di Basrah dan di Baghdad, berpikir, ayat Al-Quran, "Inna ardi wasi'ah fatuhajiru fiha." Bumiku ini luas, hijrahlah kamu. Beliau orangnya alim. Ini amar hukumnya wajib. Hijrah karena menjaga agama. Sesuai apa yang di dalam Zubad, "Wa hifdhu dinin thumma nafsin mal nasab, wa mithluhu," apa itu, "irdun qad wajab." Karena menjaga agama yang murni atau karena menjaga sunni, ahli sunnah wal jamaah, maka berangkatlah beliau. Kurang lebih 10 orang. Yang mengapalainya namanya Ahmad. Ayahnya bernama Isa An-Naqib. Lalu disebut Ahmad Al-Muhajir ilallah. Itulah riwayat penyebab Ahmad bin Isa An-Naqib hijrah dari Basrah dan Baghdad ke Hadramut. Adapun beliau hijrah ke Baghdad, apa, ke Hadramut dari Baghdad dan Basrah, persis seperti datunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam apa? Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pindah dari kota Makkah ke Madinah, beliau membawa harta yang banyak. Dari harta beliau sendiri Rasulullah dan dari berian istrinya yang sangat mencintainya, Khadijatul Kubra. "Wa wajadaka ailan fa aghna." Setelah sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Madinah, Rasulullah mengutamakan membeli tanah. Sehingga tanah-tanah yang dimiliki oleh Yahudi itu semuanya menjadi hak milik Rasulullah. Karena Rasulullah ini punya sahabat, maka sahabat pun mengikut dengan Rasulullah, ikut membeli tanah jua. Baik sahabat yang disebut Muhajirin yang asal dari Makkah maupun Ansar, penduduk asli Madinah. Itulah yang disebut walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum yaitu bersama-sama Rasulullah membeli tanah yang milik daripada Yahudi. Sehingga Yahudi tidak punya tanah lagi kecuali sedikit sekali yang dinamakan Khaybar. Maka di Khaybar sinilah kumpulan Yahudi. Di Khaybar ini tidak ada satupun muslimnya. Di Taibah, di Madinah, di Yathrib, tidak ada pun satu orang yang non-muslim. Dengan adanya perpisahan antara dua kelompok agama ini, maka tidak terjadilah perang agama karena tidak nyampur. Beginilah perjalanan Sayyidi Ahmad bin Isa Al-Muhajir ilallah dari Basrah, Baghdad ke Hadramut. Beliau membeli tanah di sana. Yang punya tanah di sana siapa? Orang yang anti dengan habaib. Orang yang tidak percaya dengan zuriat Rasulullah. Ini yang punya tanah. Orang yang membilang bahwa Rasulullah itu abtar, artinya tidak punya dzurriyyah. Coba. Maka beliau sampai di sana, mengeluarkan emas, beli tanah di sana. Sesudah membeli tanah, lalu beliau mengutamakan membina masjid. Sesudah masjid dibina, beliau di situ mengumpul orang-orang daripada teman-temannya yang asalnya menjuali dia tanah tadi. Karena dengan adanya jual beli ini, terjadilah ke, apa ngarannya itu? Apa ngarannya itu? Kesatuan. Dengan adanya jual beli, terjadilah hubungan. Nah, jadi orang-orang yang bekas menjuali beliau tanah ada hubungan dengan beliau. Dan beliau ini memakai hadis, "Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama." Dan beliau ini selalu berlaku dengan sifat jamal, artinya elok. Lalu orang banyak tertarik. Jadi sesudah masjid didirikan, orang-orang nang asalnya anti kepada habaib ini menjadi percaya, sudah rami di sini ibadah, beliau pindah lagi ke satu tempat lain. Beli lagi tanah di sana, bikin lagi di sana masjid, bikin lagi majelis. Isinya membicarakan masalah hadis Jabir. Awwalu ma khalaqallah nur. Isinya maulutan. Isinya kasidahan, burdah, dalail. Sudah jadi sini, pindah lagi ke sini, pindah lagi ke sini, pindah lagi ke sini. Lalu ditulis di dalam ilmu sejarah, "Walamma hamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuhajir ila Hadramaut, haqqaqallahu ma ahammahu biwujudi Sayyidina Ahmad bin Isa al-Muhajir ilallah. Faman arada nural Muhammadi fa alaihi bil Madinah, wa man arada sirral Ahmadi fa alaihi bi Hadramut." Tatkala sampai beliau di Hadramut, ketemu seseorang yang punya tanah, namanya Basyar. Rasulullah sesudah membikin, Rasulullah aja, Sayyidina Ahmad bin Muhajir sesudah membikin masjid, lah, lalu di sana ada orang bernama Basyar, orang Arab, punya sebidang tanah, wallahu alam berapa hektar. Lalu menghadiahkan, mewakafkan kepada Sayyidi Ahmad untuk dijadikan turbah. Artinya alkah pakuburan. Jadi pertama masjid, di sampingnya pakuburan. Yang disebut kuburan itu sampai sekarang Basyar. Padahal asalnya Basyar ini adalah yang punya tanah tadi, yang mewakafkan tadi. Dijadikan nama kuburan Basyar, kuburan Basyar. Artinya kuburan yang tanahnya bakas wakaf daripada si Muhammad, si Anang Basyar ini. Lalu dibagi Basyar ini dengan empat buncu. Satu buncu dinamakan Zambal, satu buncu Furaid, satu buncu Akdar, satu buncunya adalah Shibam. Shibam dan Akdar, Furaid dan anu apa, Zambal ini adalah termasuk Basyar tadi. Isinya selain daripada ratusan sahabat Nabi yang diutus oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, orangnya hafaz Quran semuanya, ditipu oleh Yahudi di sana. Katanya Yahudi di sana, "Saya kekurangan guru Quran." Dikirim oleh Sayyidina Abu Bakar beberapa puluh orang ke sana untuk mengajar Quran. Setibanya di sana, bukan dijadikan guru Quran, tetapi dipanggal, dipotong dia punya leher. Maka banyaklah sahabat Rasulullah yang meninggal di sana, di Zambal. Pahamkah? Dan di sana banyak ma'bad-ma'bad, yaitu gunung dilobak-lobaki, kemudian sewaktu malam sesudah Isya masuk ke sana, beribadah sampai subuh. Ma'bad aulia. Nah, itulah sekilas daripada pembicaraan masalah itu apa, Hadramut, yang kita sebut di dalam kasidah. Ala basyari jadat sahaib rahmatil bar. Ala basyari jadat sahaib rahmatil bar, wa hayyahum bi rauhir ridha rabbi wa basyar. Itu alayallah bin Abdurrah itu tadi. Jadi siapa ingin mendapat rahasianya Rasulullah, silahkan ziarah Hadramut. Kita sudah dibicarakan kemarin hari Minggu bahwa ziarah hari Kamis, ziarah itu dua. Ada ziarah sir, ada ziarah jahar. Kemudian barang siapa ingin rahasianya Rasulullah, mahandaklah ia berhubungan, ta'alluq dengan orang-orang Hadramut. Guru yang masyhur pertama. Kalau semuanya guru aja, tapi yang masyhur, yang menonjol, ditonjolkan oleh Allah bernama Muhammad bin Ali. Lalu disebut Al-Faqihil Mugaddam, seorang ulama yang paling terkemuka. Nah, padahal semuanya ulama aja, cuma nang menonjolnya Muhammad bin Ali. Ya, yang disebut dalam kasidah itu, Ya Faqih, ya Muqaddam Sayyidillah, ya Muhammad bin Ali, ya Allah. Kullu qurbah tanjali, ya Allah. Itu Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Kepada orang yang sering mengirim Fatihah setiap harinya kepada beliau, maka beliau membalas. Sebelum meninggalnya orang yang sering mengirim Fatihah kepada beliau, beliau datang untuk memberi syafaat pada orang yang cinta kepada beliau dengan berhadiah Fatihah. Oleh sebab itu dikarang di dalam ratib-ratib itu, Attas kah, ratib Haddad kah, pasti ada summa ila al-Fatihah ila ruhi Sayyidina Al-Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa usulih wa furu'ih itu. Kemudian sesudah itu, entah berapa tahun jaraknya, timbul Al-Faqihut Tsani. Orang ulama yang paling menonjol yang kedua, yaitu Sayyidi Abdurrahman As-Saggaf bin Maulana Muhammad Maulad Dawilah. Yang disebut Al-Faqih Tsani, Abdurrahman As-Saggaf. Menurunkan anak Abu Bakar As-Sakran, Abu Bakar Sakran menurunkan Abdullah Al-Aidarus Al-Akbar. Limadza summiyal Aidarus bil Aidarus? Li'annahu ra'isu jami'il awliya'i kullihim. Al-Aidarus madharal qutri. Nah, barang siapa ingin nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka handaklah ia di Madinah. Di Madinah. Jadi sekarang kiblatnya kaum muslimin yang ahli sunnah wal jamaah adalah Hadramut. Futuh daripada urang ahli Hadramaut, arti futuh itu terbuka hijab, adalah 90 persen dengan membaca kitab Rosyafat. Rosyafat itu adalah matan. Nah, isinya adalah pertama tauhid, kedua fikih, ketiga tasawuf. Isinya 90 persen urang Hadramaut itu dapat futuh melewat kitab Rosyafat. Di Indonesia kadada di kitab, di toko-toko buku tu kadada Rosyafat ini. Lalu disyarahkan oleh Basudan, Ahmad Basudan. Tulis tangan. Nah, itu. Tulis tangan. Makhtut bil yad. Artinya ghairu matbu', kada dicetak. Lalu ada orang yang mau minta supaya dicetak. Ittifaq ahli Tarim bahwasanya man arada ayyakhtuba bintal malik fa alaihi ayyatiyal malik. Fa inna bintal malik la tuba'. Jawabannya itu, kalau urang handak putrinya raja, silakan datang ke istana. Karena putri raja bukan perempuan jualan. Itu. Itu syarah Rosyafat itu. Habib Ali pun dibilang oleh guru sidin Abu Bakar Attas, "Alaika birrasyafat fa inna hinaka futuhak." Ikam Ali, belajarlah Rasyafat. Di sana ikam terbuka hijab. Habib Ali Sahibul Maulid, gurunya Abu Bakar Al-Attas. Nah, jadi apabila orang sudah terbuka hijab, mempunyai panca indera yang keenam yang disebut Nur Muhammad atau akal atau hati tadi, inilah orang yang menjadi khalifah Rasulullah dan inilah orang yang selalu melihat akan Jalalullah di dalam sembahyang. Maka dia mendapat di dalam sembahyang itu qurratul ain. Cuma tidak seapa yang didapat oleh Rasulullah. Kada sama. Kalau Rasulullah ini mengenal Allah Ta'ala itu dilihatakan lalu waktu Mi'raj. Kalau urang nang bajalan di Nur Muhammad, kada sampai ke situ jua. Makrifatnya kurang. Nah, lalu manggiring, artinya Memandangnya ini, fotonya ini kurang jua. Ya timbul masalah, apakah qurratul ain itu khusus bagi Rasulullah ataukah orang lain bisa jua dapat itu? Jawabannya bisa, asal orang mutabaah lawan Rasulullah. Dibari qurratul ain. Cuma bukan seperti qurratul ainnya Rasulullah. Rabi'atul Adawiyah itu menurut riwayatnya 1000 rakaat dulu sembahyang malam, hanyar guring. Lagi waktu ada bisi laki, baucap lawan laki, "Pian ada hajat kah lawan ulun?" Mun ujar laki, "Aku ada hajat," sidin kabulakan hajat dulu, hanyar sumbahyang. Lamun ujar laki, "Aku kadada hajat," langsung sumbahyang 1000 rakaat. Ditanya orang, "Kenapa pian Siti Rabi'ah jadi nang kaini?" Ujar sidin, "Supaya Rasulullah senang hati punya umat perempuan seperti aku." Artinya menggembirakan Rasulullah aja. Itu aja. Nah, kada gampang. Dibukaakan hijab oleh Allah Ta'ala. Melihat keelokan Allah Ta'ala dan melihat kebesaran Allah di mana-mana. Ujar Rabi'atul Adawiyah naik ke atas satoh rumahnya, di atas gunung. Jika ulun ne kada memandang bahwasanya dunia ini ciptaan sampian, ya Allah, ulun ini kada handak lagi membuka mata. Cuma karena dunia ini ciptaan pian, pian itu satu-satunya kekasih ulun, maka ulun kada dulak membuka mata melihat ciptaan kekasih ulun itu. Ujarnya si Rabi'ah. Lalu bakasidah inya di dalam kamar, dalam gunung, lobang gunung. أحبك حب الهوى وحبا لأنك أهل له. فأما الذي هو حب الهوى فشغلي بذكرك عمن سواك، وأما الذي أنت أهل له فكشفك عن قلبي حتى أراك، فلا الحمد في ذا وذاك لي، ولكن لك الحمد في ذا وذاك. Ulun cinta lawan pian, ya Allah, karena dua faktor. Pertama, cinta nafsu, kedua, cinta asli. Cinta nafsu itu ulun maanggap bahwa ulun yang mengingat sampian, itu nafsu. Adapun cinta yang asli, sampian yang maingatkan ulun, bukan ulun lagi nang maingat sampian. Maka di dalam dua cinta ini tidak ada yang berhak dipuji, hanya sampian. Itu bahasa kita ringkasnya. Bini-bini ja urangnya beah. Beah bahari. Rabi'atul Adawiyah. Coba kita kalau mau membaca Tabaqatul Auliya, Tabaqatus Sufiyah, kitab. Kita di sana tahu riwayat wali-wali. Ada nang riwayat huruf alif, nang awalnya alif, Ahmad, Anwar, apa, semuanya aneh. Ada nang mim, Muhammad, ya kah? Nah, siapa apa pernah kan itu ada di dalam apanya itu, di dalam harasatnya itu. Riwayat aulia itu dari ini lahirnya Pada tahun anu, hari anu, ngaji Al-Quran lawan si anu, imbah itu mengaji fikih lawan si anu, tasawuf lawan si anu, ilmu alat lawan si anu, imbah itu belajar wiritan amalan lawan si anu, sehingga dia masuk khalwat mulai tanggal sekian sampai sekian, lalu dapat futuh, lalu di antara keistimewaan yang ditampaikan Allah kepada dirinya anu, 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 wafat pada hari anu, kuburnya di anu, yuzar, ya. Itu ada pulang wa minhum anu, anu tu ada itu. Tabaqatul Auliya, Tabaqatus Sufiyah, Masyraqir Rawi, iya, iya itu. Ada kitab-kitab seperti itu. Itu semuaan kitab-kitab itu keluarnya dari Hadramut, dari Tarim. Alhamdulillah sudah banyak kita di Indonesia ini, bahkan orang Sekumpul sudah banyak nang tulak ke Hadramut. Cuma sangunya sebuting aja, bisa bahasa Arab. Itu aja. Jadi mengajilah lugat dulu 6 bulan. Kalau sudah bisa seantum dua antum, bigi-bigian, bigi binjai yang pangganalnya, ya tulak ke sana. Ya, apabila naam lawan la, nang pina rancak ingatnya dua nitu jua. Silih mengaji di sana tuh silih. Kemudian ujar sidin di sini, keringkasan nang aku bacakan itu tadi, iya nang itu tadi, nang manusia ini terbagi dua. Ada nang hanya panca indera lima aja, ada nang sampai enam panca inderanya. Nang lima nini banyak banar urangnya. Nah, itu. Ada nang bisi panca indera nang keenam sedikit. Nah, jadi nang sedikit ini adalah urang-urang nang terbuka hijab hatinya, akalnya, sehingga menembus sampai kepada memandang keelokan Allah. Dengan adanya pandangan kepada keelokan Allah, yang keelokan Allah itu tidak terpisah daripada zatnya. Cuma memancar ke lain-lain. Yang disebut oleh orang dahulu, bayang-bayangnya ada di seluruh alam. Bayang-bayang daripada keelokan ini. Pahamkah? Dan kata-kata orang lain, setiap apapun sesuatu pasti ada mengandung eloknya. Karena di situ ada mazhar kenyataan jamal keelokan Allah. Apabila kita sudah tambus pandangan kepada keelokan tadi, maka kita tidak pernah lagi duka cita. Habis mau apa? Nang dilihat itu nang bagus saja, maulah kita sakit hati. Nang rajin sakit hati itu melihat nang kada bagus, iya kalo? Iya kalo? Nah. Aja napa aja, saburu-buruknya napa aja, pasti ada nang bagusnya, ada pintangannya nang bagusnya. Iya kah? Kalau dilihat misalnya kukus, ya kah? Dilihat bungkusannya pulang, kada tapi mencelang jua, tapi yang penting rasanya bung. Itu iklan rokok. Yang penting rasanya bung. Wah, kalau orang sudah sampai ke makam jamal situ nang dipandang, lahumul busra, gambira terus-terusan. Di mana menangguh terus-terusan? Lahum tu khabar muqaddam jar majrur. Busra mubtadanya badudi. Apabila jar majrur badahulu jadi habar, itu tufidut takhsis. lawan tufidud dawam. Artinya urang nitu aja nang kada sakit hati dan gembiranya itu benaik terus, meningkat terus, kada pernah menurun, benaik aja. Karena sudah tabuka, tasilak, tabilak, tajalak jamalullah. Kalau sudah tabilak, tasilak, tajalak, manampil. Razaqanallah mahabbatahum. Mudahan kita diberi Allah Ta'ala, artinya lawan urang-urang itu tadi, ya katuju mengirimi Fatihah, mendoakan. Mintu aja tadi. Lagi almar'u ma'aman ahab, mintu aja lagi. Kita terusakan membaca kitabnya lah. Fa innal husna laisa maqsuran ala mudrakatil basar wala ala tanasubil khilqa wa imtizajil bayad bil humrah. Fa inna naqulu hadza khattun hasan, hadza sautun hasan, hadza farasun hasan, bal naqul hadza saubun hasan. Wa hadza ina'un hasan, fa ayyu ma'na li husni sauti wal khatti wa sa'iril asya'i lam yakunil husnu illa fi surah. Nah, kita kan menyebut ini rupa nang bagus, ini kuda nang bagus, nyaman aja. Ini pakaian bagus, ini bejana nang bagus, nah itu. Tapi kalau disebut ini suara nang bagus, melihatkah kita? Hah? Hah? Melihatkah? Cuma mendangar. Nang kita dangar tu suara kalo, mana suaranya? Adakah baikung? Kadada. Ini sebagai dalil bahwasanya mesti ada, artinya panca indera nang keenam tu mesti ada. Lamun ini gangan waluh nyaman, memang ada bendanya, kelihatan lawan mata. Tapi kalau ini suara Nabi Daud, Nabi Daudnya kawa dilihat, suaranya didangar, tapi suara itu kada kawa dilihat jua. Mana suaranya kada kawa dilihat. Berarti mahajatakan panca indera nang keenam ini. Nah, ujar sidin. Ini sidin ini menyatakan kebenaran bahwasanya panca indera itu bukan hanya lima aja, tetapi yang sebenarnya enam. Minta. Apalagi ini. Wa ma'lumun annal aina tastaliddu bin nazar ilal khattil hasan wal udhun tastaliddu istima'an naghamatil hasanah at-thayyibah. Wa ma min syai'in minal mudrakat illa wa munqasimun ila hasanin wa qabih. Fa ma ma'nal husni alladhi tashtariku fihi hadhil asya' fala budda minal bahsi anhu wa hadzal bahsu yatul. Wa la yaliq bi ilmil muamalah illa al-itnabu panjang fihi. Fa nusarrihu bil haqqi wa naqul kullu syai'in, kullu syai'in. Lamun ada tulisan bikulli banyak labihan. Kullu syai'in fajamaluhu wa husnuhu fi an yahdura kamaluhu al-laiq bihi al-mumkin lahu. Fa idza kana jami'u kamalatil mumkinah hadirah, fa huwa fi ghayatil jamal. Wa in kana hadir ba'daha, falahu minal husni wal jamal bi qadri ma hadar. Ringkasnya, itu benda yang mengandung keelokan ada terbagi dua. Ada yang eloknya itu luar dalam penuh, tidak ada antaranya, tidak ada lowongan lain. Ada yang separuh aja eloknya. Pahamlah? Nah, oleh sebab itu kalau orang dilihatkan keelokan Allah cuma separuh, maka kegembiraan hatinya separuh jua. Kalau semua keelokan Allah dibukakan, maka kegembiraannya sempurna. Itu pahamannya. Kemudian, fal farasul hasan huwa alladhi jama'a kulla ma yaliq bil faras min hay'atin wa syiklin wa launin wa husni adwin. Adwin saja kita apa bukah kah? Kembali kepada si kuda tadi. Wa tayassuri karrin, artinya nyaman banar Di apa? Dilajuakan. Nah, wa farrin, lari, lahi. Wal khattul hasan kullu ma jama'a ma yaliqu bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha wa istiqamati tartibiha wa intizamiha wa kulli syai'in kamalun yaliqu bihi. Adapun tulisan nang disebut bagus itu rata. Baik segi dari atas ke bawah maupun dari kanan ke kiri, dari kiri ke kanan, dari bawah ke atas, rata. Apabilanya rata tulisan itu bagus ngarannya. Nah, ngalih ya mencari nang rata ini. Bahanu kena wawnya pina buntu, bahanu wawnya pina gonol luangnya. Jadi kada rata. Apalagi nang kaya karacak ayam tulisan, aduh, sorong sendiri kadang-kadang kada kawa membaca. Kaliwaran bagus nih itu tulisan. Wal khattul hasan kullu ma jama'a ma yaliq bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha, bersamaan, wa istiqamati tartib terus. Wa li kulli syai'in kamalun yaliqu bihi wa qad yaliqu bi ghairihi didduh. Fa husnu kulli syai'in fi kamali alladhi yaliqu bihi, fala yahsunul insanu illa bima yahsunu bihil faras, wa yahsunul aqdu bima yahsunu bihis sautu, wa la tahsunul awani bi ghairi didduhu aw bima tahsunu bihis thiyabu. Ringkasnya, setiap sesuatu ini walaupun semuanya mengandung kebagusan, tapi namun kebagusan itu kada sama. Nah, kebagusan kuda lawan kebagusan sapi kada sama. Urang menyambat aja, kuda nang bagus, sapi nang bagus. Kada kawa sekaligus. Dimapa sekaligus nyambat? Sapi lawan kuda dijadiakan satu, dimapa? Kada kawa. Jadi artinya kebagusan-kebagusan masing-masing itu masing-masing jua, kada bisa diapa, dijadikan sama, kada bisa. Fala yahsunu bima habis lah. Wa kadzalika sairul asya, fa in qulta fa hadzihil asya lam tudrak jami'uha bi husnil basar mislul aswat wat tu'um fa innaha la tanfakku an idrakil hawas laha fa hiya mahsusah wa laysa yunkarul husnu wal jamal lil mahsus wa yunkaru husulul ladzah bi idraki husniha wa innama yunkaru dzalika fi ghairil mudrakin bil hawas. Fa'lam annal husna wal jamala maujudun fi ghairil mahsusat idz yuqalu hadza khuluqun hasan. Nah, jadi ringkas kata bahwasanya nang ngaran elok itu bukan hanya tertentu kepada benda nang kawa dilihat oleh panca indera nang lima ini, tapi ada lagi panca indera nang keenam nang khusus untuk mencapai keelokan nang tidak sampai panca indera lima ke dalamnya, yaitu keelokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idz yuqalu hadza khuluqun hasan, hadza ilmun hasan, hadhihi siratun hasanah, hadhihi akhlaqun jamilah. Wa innama akhlaqul jamilah yuradu biha al-ilmu wal aqlu wal iffa was syaja'ah wat taqwa wal karam wal muru'ah lil khair. Nah, misalnya lagi ada kata-kata orang itu punya akhlak yang baik. Sedangkan akhlak itu kada kawa dilihat. Iya kan? Sebab inya di dalam. Cuma ciri-cirinya, pertama alim, kedua kada gilaan, nang ketiga orangnya pula melaksanakan yang benar itu berani, yang ketiga orangnya anu sosial, ya kan? Nah, itu ciri-cirinya. Wa syai'un min hadhihi sifat la yudraku bil hawasil khamsi bal yudraku bi nuril basirah al batinah. Yang tahu ini adalah orang yang mempunyai mata hati. Wa kullu hadhil khilal jamilah mahbubatun. Setiap nang benda nang baik tadi mesti dicintai. Wal maqsud biha mahbubun bi tab'in laman arafa sifatihi wa ayati dzalika. Wa annal amra kadzalik, anna tibaa majbulatun ala hubbil anbiya sallallahu alaihim. Ya kan? Nah, jadi tabiat yang normal, akal yang normal pasti cinta kepada seluruh nabi-nabi, bukan sebahagian aja. Seluruh nabi-nabi itu dicintai, bukan sebahagiannya aja. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Wa ala hubbis sahabah, dan seluruh sahabat dicintai, bukan hanya Sayyidina Ali aja, seperti Syiah. Itu kalau orang punya utak waras. Ma'a annahum lam yusyahidu ala hubbi arbabil madzahib misli Syafi'i wa Abi Hanifah wa Malikin wa ghairihim, hatta anna ar-rajul qad yujawizu bi hubbuhu li sahibi madzhabi haddal isyq, fa yahmiluhu dzalika ala an yunfiqa jami'a mali fi nusrati madzhabih wa dzabbi anhu, yukhatir bi ruhi fi qitali man yat'unu fi imamih wa matbu'ih. Fakam min damin uriqa fi nusrati arbabil madzahib, wa laita syi'ri man yuhibbu Syafi'i mathalan, falima yuhibbuh wa lam yusyahid qattu suratah, walau syahadahu rubbama lam yastahsin suratah, fastihsanuhu alladhi hamalahu ala ifratil hubb huwa li suratihil batinah la li suratihil zahirah, fa inna suratahu zahirah qad inqalabat turaban ma'at turabi. Misalnya urang cinta lawan Imam Syafi'i, padahal kada sezaman lawan Imam Syafi'i. Iya tah? Ya kalo? Tetapi membaca kitab karangan sidin, lalu cinta. Nah, lalu nang dicintainya itu sidin, melewat karangan. Karangan itu adalah sebagai tanda alimnya sidin. Pahamlah? Ilmu itu adanya di utak sidin. Ya kah? Nah, itu misalnya tah. Ini samunyaan ini kam adalah tujuannya satu aja. Artinya bahwasanya ada panca indera nang keenam, itu aja. Itu aja. Wa innama yuhibbu li sifatil batinah minad din wa taqwa wa ghazati ilmi wal ihata bi madarikid din wa intihadihi li ifadati ilmi syar'i wa li nasri hadil khairat fil alam. Hadhihi umurun jamilah la yudraku jamaluha illa bi nuril basirah. Fa amal hawasu fa qasiratun anha. Wa kadzalik man yuhibbu Aba Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu wa yufaddiluhu ala ghairihi, aw yuhibbu Aliyan radhiyallahu wa yufaddiluhu yata'assabu. Nah, itu yata'assabu kita napa? Jar kita napa tadi? Ta'assub. Nah, itu anu apa, bersungguh-sungguh membantu. Ta'assub ngarannya itu. Anu, ya anu nih, Syiah nih. Syiah nih. Nah, Syiah nih. Ini sarik banar Abu Bakar, lawan Umar, lawan Utsman, sarik banar. Nah, sampai ada di antaranya Syiah daripada kecintaan Sayyidina Ali, wa asyhadu anna Aliyan Rasulullah. Sampai nang kaya itu syahadatnya. Kalau terjadi di Basrah bahari, lawan di Baghdad, nah, habaib-habaib ini nang ditungganginya oleh si Syiah ini. Sedangkan urang-urang tahu berataan, pabila habaib, kamana aja habaib, kita wajib menurut, kita wajib taat. Sedangkan habaib ini ditungganginya oleh mazhab itu. Lalu urang umpatan ke sini. Ahmad bin Isa melihat nang kaya ini, baik unda bejauh aja sudah. Nah, itu aja. Lalu muhajir ilallah ta'ala. Fala yuhibbuhum illal ihsan al istisna suratihim al batinah min ilmi wad din wat taqwa syaja'ah wal karam wa ghairi. Fa ma'lumun anna man yuhibbu Siddiq radhiyallahu anhu, mathalan, laisa yuhibbu 'azmahu wa lahmahu wa jildahu wa atrafahu wa syiklahu, id kullu dzalika zala itu wa tabaddala wa adama. Lakin baqiya ma kana Siddiq bi siddiqan wa hiya sifatul mahmudah, allati masadirul siyaril jamilah, fa kana al-hubbu baqiyan bi baqa'i tilka sifat ma'a zawali jami'is suwar. Wa tilka sifat tarji'u jumlatuha ilal ilmi wal qudrah. Idza alima haqa'iqal umur wa qadara ala hamli nafsihi 'alaiha bi qahri syahwatihi, fa jami'u khalil khairi yatasyabu ala hadhil wasfain, ilmu dan kudrat tadi. Huma ghairu mudrakaini bil hissi, wa mahalluhuma min jumlatil badan juz'un la yatajazza'u, wa huwal mahbub bil haqiqah. Wa laisa lil juz'il ladzi yatajazza'u suratun wa syiklun wa launun yadhharu lil basar hatta yakuna mahbuban li ajlihi. Fa idzan al jamal maujudun fis siyar, walau sadaratis siratul jamilah min ilmi ghairi ilmin wa basirah lam yujib dzalika hubban. Fal mahbub masdarus siyaril jamilah wal akhlaqul hamidah wal fadailus syarifah wa tarji'u jumlatuhu ila kamalil ilmi wal qudrah wa huwa mahbubun. Nah, ini artinya keelokan itu timbulnya daripada ilmu dan kudrat. Keelokan itu timbul dari ilmu dan kudrat. Sedangkan yang bersifat ilmu dan kudrat siapa? Allah. Nah, jadi nang patut dicintai adalah Allah karena beliau bersifat elok. Karena beliau jua nang bersifat ilmu, beliau jua nang bersifat kudrat. Tapi ini nang kawa mencintai ini urang nang bisi, urang nang mempunyai panca indera nang keenam aja. بالطبع وغير مدرك بالحواس حتى أن الصبي المخلق طبعه إذا أردنا أن نحبب إليه غائبا أو حاضرا حيا أو ميتا لم يكن لنا سبيل إلا بالإطناب, artinya panjang pendek, في وصفه بالشجاعة والكرم والعلم والإخلاص الحميدة، فهو ما تعدى ذلك لم يتملك في نفسه ولم يقدر أحد أن يحبه. فهل أغلب حب الصحابة رضي الله عنهم وبغض أبي جهل وبغض إبليس لعنه الله إلا بالإطناب في وصف المحاسن والمقابيح التي لا تدرك بالحواس؟ ولما وصف الناس حاتما بالسخاء وصفوا خالدا، ya kah? Nah, بالشجاعة، ووصفوا خالدا بالشجاعة أحبتهم القلوب حبا ضروريا، ya kah? Misalnya aja, itu Hatim At-Ta'i, Hatim At-Ta'i. Itu urang cinta berataan lawan Hatim. Kenapa? Karena Hatim ini urangnya kalau bababari itu habis-habisan. Siapa kada katuju? Siapa kada katuju? Bangsa nang banyak dipintai nitu, mencari ratusan buruk dulu. Masih dapat ratusan buruk, angsul 75 nya pulang. Siapa katuju? Nang kadua pulang, Khalid bin Walid. Ini urangnya kada takutan lawan makhluk. Pabila sudah bendera perang di tangannya, kada takutan tu pang. Pokoknya brand, kanapa kah, kada takutan, ini maju. Habis saja sudah. Nah, karena keberaniannya untuk agama, di sini urang ini dicintai urang. Walaupun nang mencintai itu kada sampat badapat lawan Khalid ini, Khalid bin Walid. Nang jadi Khalid bin Walid ini, Habar bin Habar ini, kisahnya mintu, waktu sudah berperang menang, perang menang, perang menang, perang menang, tuntung perang, lalu santai duduk di atas gunung. Khalid bin Walid ini macul kupiah. Mandak di atas gunung, taguling ditiup angin kupiah ini, buruk mana kupiahnya. Nah, taguling sampai turun ke bawah gunung. Nang ngaran Khalid ini memberak lawan kupiah nitu. Ujar kawan, "Lid, Lid, kada usah nyawa memberak nang kupiah nang buruk nitu, banyak aja nang puga lagi." Jar Khalid, "Nyawa kada tahu isinya." Nah, itu. Sakalinya sudah dibukakan Khalid, isinya ada pundutan. Pundutan itu di dalamnya sahalai rambutnya Rasulullah SAW. Dengan berkat sahalai rambut Rasulullah, maka dia memimpin perang kada pernah kalah. Itu kisah Khalid bin Walid. Lid, jar. Jangan kakawanan. Apa jua memberak kupiah nang buruk nitu. Cari nang puga aja, nyawa kada tahu isinya, jar Khalid. Hanya kupiahnya nitu pang, kalau nang di dalamnya nitu, nang penting nang di dalamnya, Bung. أحبتهم القلوب حبا ضروريا وليس ذلك عن نظر إلى صورة مخصوصة ولا عن حرف يناله المحب منهم. بل إذا حكي من سيرة بعض الملوك ببعض أقطار الأرض العدل والإحسان وإفاضة الخير غلب حبه على القلوب مع اليأس من انتشار إحسان المحبين في بعد المزارع. Artinya tempat, ونعي الديار, jauh rumah. فإذا ليس حب الإنسان مقصورا على من أحسن إليه، بل المحسن في نفسه محبوب، وإن كان لا ينتهي قط إحسانه إلى المحب، لأن كل جمال وحسن فهو محبوب، والصورة ظاهرة وباطنة، والحسن والجمال يشملهما، وتدرك الصورة الظاهرة بالبصر الظاهر، الصورة الباطنة بالبصيرة الباطنة، فمن حرم البصيرة الباطنة لا يدركها ولا يلتذ بها ولا يحبها ولا يميل إليها. من كانت البصيرة الباطنة أغلب عليه من الحواس الظاهرة، كان حبه للمعاني الباطنة أكثر من حبه للمعاني الظاهرة. فشتان بين من يحب نقشا مصورا على الحائط بجمال صورته الظاهرة، وبين من يحب نبيا من الأنبياء لجمال صورته الباطنة. Ringkasnya, antara orang yang melihat cuma zahirnya aja, tidak melihat batinnya seseorang itu, maka cintanya itu adalah pendek. Tapi namun sudah memang bagian Tuhan kaya itu, ada urang nang dibari malihat johirnya aja, kada sampai ka dalamnya. Ada urang nang malihat nang di dalamnya nitu, ada nang malihat luar dalamnya sekali. Oleh sebab itu kacintaan kada sama. Nah. As-sababul khamis al-munasabah al-khafiyah bainal muhib wal mahbub. Nah, ini sabab cinta yang kelima, yaitu ada persamaan, ada persesuaian antara si yang cinta dengan yang dicintainya. Ya kah? Nah, seseorang, bini-bini, perempuan mana, lalu berziarah ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha dalam keadaan beloco-loco banar. Siti Aisyah itu tertawa melihat loconya si bini-bini ini. Siti Aisyah bertanya, "Ikam ini urang mana?" Jawabnya, "Aku ni urang Makkah." "Jadi ikam di Madinah ni guringnya di mana?" "Aku guring di rumah si Galuh anu." "Oh, cocok," ujar Siti Aisyah. Cocok, Rasulullah bersabda, "Al-arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Hati itu, jiwa itu apabila sudah bakecocokan, ya kah, itu akan membawa badan ini bakakasihan. Tapi kalau sudah hatinya sudah kada bakecocokan, rohnya kada cocok, maka badannya manggiring. Jadi, nah, karena ini urangnya loco, bamalam di rumah nang loco jua. Ibrahim bin Adham sedang siahah berburu sampai di atas apa, di hutan, waktu sholat sampai. Beliau membawa rote. Kemudian rote diandak, pakaian diandak, senjata diandak. Beliau baudu. Selesai baudu, rotenya hilang. Diambil oleh binatang, burung gagak. Sidin melihat gagak itu membawa ka rote tadi, timbullah marah. Sangu nitu-nitu jua, dibawanya di gagak. Sinapang ada di tangan, napa nang sidin mahancap? Sidin mahancap kan bakuda. Kuda itu bajalan di hutan. Nang ngaran hutan tadi pang ada lobak, ada lobang macam-macam, iya kah? Nah, ada burung bebas di atas. Tadahulu siapa? Burung. Sehingga Ibrahim ini kadudian. Burung tadi sudah menyeberang gunung. Ibrahim masih di sebelah sini aja. Itu sampai ke atas gunung, melihat, oh, ada gagaknya duduk, duduk, tapi rotenya kadada lagi. Ujar Ibrahim bin Adham, walaupun rotenya kadada, tapi urangnya nang manyuntan ada, tetap unda tembak urang ini. Begitu sidin mengejar akan apa? Akan si burung gagak di tengah jalan, antara si gagak dengan sidin ini ada orang yang dipasung badannya di atas tunggangannya sendiri. Ibrahim bin Adham lalu memberi salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ibrahim bin Adham maras lalu dipaculakan ikatan tadi. Lalu betakun Ibrahim bin Adham, "Ikam ni siapa?" "Si anu." "Urang mana?" "Urang anu." "Napa gawian?" "Bedagang." "Dimapa kisah ikam?" "Ulun ini pun urang sugih, membawa harta saling banyakan, di tangah jalan dirampuk oleh penyamun, perampok." Ujar urang Malaysia, perompak. Lalu ujar sikung, "Ambil hartanya, bunuh urangnya. Lamun kada dibunuh urangnya, kenanya malapor ka polisi, cari polisi kita. Jadi bunuh aja sudah." Ujar nang sikung, "Lamun kita sudah maambil hartanya, urangnya pulang dibunuh, kababanyakan dosa." Jadi putusannya, ya sudah, mintu aja. Supaya urangnya ni hartanya kita ambil, urangnya kada kawa malapor, kita pasung. Jadi dipasung balakang kudanya lawan balakang inya jadikan satu, dipasung, diikat. Kamana kuda bajalan, ka situ inya bajalan. Jadi Ibrahim sudah berapa ini? 10 hari sudah kaya ini. Umbah macam apa ikam makan? Ya ta subhanallah, saban hari burung gagak menyuapi ulun roti. Ni nah, hanyar tadi nah selesai nah ulun makan roti. Ujar Ibrahim, roti unda pang. Lalu Ibrahim bin Adham tadi sesudah selesai itu sumbahyang sebagainya, duduk di pinggir pasisir. Duduk serombongan sidin melihat apa ngarannya, anu, ya melihat ombak sebagainya itu. Sidin jadi raja. Nah, jadi sidin ini kan supaya jangan sampai ya stres macam-macam itu kan harus adakan waktu tersendiri untuk operasi utak nah. Ya kan? Ya, ke pinggir laut. Nah, kenapa di situ melihat burung gagak lawan burung dara kada mau berpisah? Pabila ini bajalan, bajalan jua. Pabila batunduk, nang ini batunduk jua. Ajaib, ujarnya Ibrahim bin Adham. Maka ini gagak jenisnya. Nah, ini burung dara balain. Maka bakakasihan. Ini mesti ada munasabahnya, mesti ada artinya apa kecocokannya nah. Sakalinya diparaki sidin tarabang badadua, sama patah batis kaduanya. Nah, jar sidin bujur, hadis Nabi, al arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talafa, wama takhalafa minha i'fatana, wama tanakara minha ikhtalafa. Nah, itu tadi. Jadi ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya, soal urang bakakasihan ini bukan karena hurufnya itu sama. Antara si anu lawan si anu hurufnya sama, lalu baakuran sampai ka mati. Nah, kada itu. Nang iyanya bujur, nang kada sing salahan, mulai di azal jua sudah ruhnya itu cucuk. Nah, itu tah, jar Imam Ghazali dalam, ya, jadi hitungan-hitungan itu berapa hitungan ngaran si anu, berapa hitungan ngaran cagar anunya, pacarnya, dihitung, kumpulakan berataan, itu potong sekian, itu lalu potong sampai tujuh, sisanya berapa, apabila dua nunjukakan ini, bersatu ini, dusta aja itu berataan. Dusta. Dusta aja berataan. Nang mukhammas, musaddas, musabbah itu, iya, musallas ya ta. Di dalam kitab Ihya kalau ada itu ya masalahnya nah, hitungan itu ta. Tulisan dusta aja sebenarnya. Nang iyanya al arwah junudun mujannadah fama ta'arafu. Nah, kembalilah kepada ada surat di rumah. Ada surat bunyinya begitu, sudah membaca selawat jua 15 kali handak guring, sudah beberapa tahun-tahun kada terdapat jua Nabi dalam guring, kada memimpi-mimpi. Di mana kesalahannya ulun? Itu dalam surat. Nah, jadi kesalahannya itu jawabannya ruhnya belum cucuk. Nah, itu tadi. Sudah kata jawab. Kalau ada orangnya nang mengirim surat ke sini, nah, itu tadi jawabannya itu. Ruh belum cucuk lagi. Kenapa jadi kada cucuk? Nah, itu kada tahu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Nah, jadi kita nih kada apa-apa mengesahkan ini tadi. Hasilnya itu bahwasanya ada panca indera nang kaanam nang lebih penting daripada panca indera nang lima ini. Karena gunanya ini adalah untuk menembus hijab supaya mata hati kita ini langsung memandang kepada keelokan akan Allah atau kebesaran Allah. Dengan memandang kebesaran atau keelokan Allah, di situlah kegembiraan kita nang luar biasa dan kegembiraan nang sejati. Itu nang kita harapakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala memberi kepada kita mahabbah kepadanya dan kepada orang-orang yang mahabbah kepadanya dan kepada amalan-amalan yang membawa kita mahabbah kepadanya. Dan semoga Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan semoga Allah Ta'ala memberi kita terus-terusan di dalam ibadah dan mati di dalam syahadat, tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat, tetap dalam ibadat, mati dalam syahadat. Al-Fatihah. Wa ila hadratin Nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.